Si Covid a dal e pais aki, sin ku e rapòrt aki tabata posibel pa wòrdu traha, i ku esei mi kier mendi ku sin ku e gobièrnu ku a sali a masakrá e pais aki, lo otro gai ta kantando pa ku e negosiashon ku Hulanda. Esei mi kier bisa. Laga esei ta bon kla ku mi no ta kambia di opinion, e bèrdat ei no ta kambia. I laga nos no lubidá esei pa e siguiente elekshon no hasi, no kometé e eror di duna e personanan aki ku a masakrá e pais aki un biaha mas un oportunidat. Señor Presidente, mi kier bisa esaki si, señor Presidente, pasobra ku personalmente mi ta haya ku e reunion aki pa keda ku atendé ku e mal trabou di e gobièrnu ku a sali ta tempu pèrdí, señor Presidente. Tempo pèrdí, señor Presidente. Awor ki na e pais aki ta den un situashon kaminda ku lokual nos kier sa, señor Presidente, ta ki dia, kon, pa kuantu tempu nos ta bai saka e pais aki padilanti. Esei ta lokual e pueblo kier sa. Pueblo no ta interesá mas den sa lokual nan sa kaba ku tin minister ta bai será, ku tin otronan bou investigashon, ku Algemene Rekenkamer a mustra ku e gobièrnu a hasi un disparate. Tur esei nos sa kaba, señor Presidente. Esei ta interesante mas nos sa caba ken nan ta, ken a horta, ken etc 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 señor presidente. Locual nos kier sa ta con nos ta saca e pais aki for di e buraco cu ta aki. Esei ta locual nos kier sa señor presidente. Señor presidente bisando esei mi sa cu nos ta bay atende diferente reunion padilanti caminda cu sigur sigur gobierno ta bay haya e oportunidad, tur minister ta bay haya e oportunidad pa bin splica. E pregunta aki ku Makabi hasi. Señor Presidente, for di den primera tanda kaba nos ta tin un moshon prepará pa entregá. Mi ta bai pasa riba djele i entregá e moshon aki. Señor Presidente, konsiderando ku ta nesesario pa siña di e erornan hasí den plannan konosí komo Bo Aruba, ku ta nesesario pa prevení ku Staten mester bolbe tuma nota di defektonan di erornan ku e mesun tendensia òf spirito, Ku defektonan di Plan Bo Aruba den kuadro di proyektonan òf plannan ku aktualmente tin andando. Ku den e rapòrt di ara ta indiká ku algun proyekto tabata wòrdu añadí den Plan Bo Aruba, manera indiká riba página 22 i koleganan a elaborá riba dje. Hopi bes sin ku Parlamento tabata na altura di esakinan, resultando tambe den efektonan manera inkumplimentu di nos leinan di kontabilidat, Manera inkumplimentu na e obligashon di tin un machtiging bij landsverordening den kaso di renovashon konstrukshon di edifisionan riba tereno privá manera indiká riba página 48 di e rapòrt aki. Señor Presidente, ta disidí di urgi gobièrnu pa repasá e plannan aktual di gobièrnu i atrobe Señor Presidente, promé ku mi kontinuá mi ke bisa esaki. Señor Presidente, ora ku nos ta behandel e promera tanda di e reunion aki, nos no tabata den e situashon aktual. Dus ta urgi gobièrnu pa repasá e plannan, repasá nan bon! E aktual di gobièrnu i mustra kumplimentu na e rekisitonan manera indiká dor di Algemene Rekenkamer, inkluí metanan, doelstelling, i meetindicatoren enzovoorts. I ta urgi gobièrnu tambe pa kumpli ku e reglanan establesí den nos leinan di kontabilidat, Manera e obligashon di tin un machtiging bij landsverordening den kasonan di renobashon, konstrukshon di edifisionan riba terenonan privá promé ku kuminsá ku ehekushon i ta pasa pa òrdu di dia. Señor Presidente, manera mi a bisa mi ta terminá. No tin tempu pa pèrdè ku lokual a pasa kaba pasobra e ta yuda nos na nada. Esun ku a hòrta tin ku sinta riba su blar, esun ku a kometé akto koruptivo tin ku sinta riba su blar.